Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborangko na·simangna sulsul parakatenga. Batanggimin June 24 tarikon, jeon Rosie aro Samuel Sangma mangni sianira ong·na kragija siangaha ine salgro salara ma·dok gimikni manderang kakket bichalko on·china dongdikgija dabiengon, salgro salara ma·dokni dilgiparangni ku·rangrangko knachake, Union Home Minister Pa Amit Shah ia mamlako jako ra·e sandianiko dakchina gita Central Bureau of Investigation ba CBI dolni jako pakwatangna am·engaha. Ia a·selni bidingo Meghalaya a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangma, Turani MP Ma Agatha Sangma, a·dokni opposition dolko dilgipa Dr. Mukul Sangma aro aham dolba jegalate ma·mong sorkarina sedoatahachim. Indake ong·engon da·o ia a·selni bidingo am·sandina gita dingtangmancha CBI-na pakwate on·a tikahani gimin a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangma, ma·mongni Union Minister Pa Amit Shah aro Union Home Ministry-ko mitelpilataha. The Assam Royal Global University aims to achieve academic excellence through state-of-the-art infrastructure, skilled and innovative teaching-learning approach, and intensive research with its focus on community service for local upliftment, affordable quality education at its best. Meghalaya a·doko tika su·na chol man·enggipa mande pilakkon Meghalaya sorkari da·o mikkang jagni ba jagittamni gisepon matchote su·na nisanko donenga. Tika su·na chol man·enggipa mande pilakkon da·o September bon·angachipak ba October a·bachengachipak matchote su·na man·na gita an·ching salprako sak 2020-oni sak 2025-kode su·na nangenga ine a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangma parakataha. Meghalaya a·doko Covid-19 man·ani da·o 10 percent-na komibataha janabatengon, a·dokni damgni a·jarangosan da·o Covid-19 man·ani 10 percent-na batengkua ine skotong minister parakataha. A·doko tika su·aniko nambatatna gita chinga MLA, MDC, dingtang dingtang toromni dilgiparang, nokmarang aro dingtang dingtang dolrangkoba bakrime kamko ka·china gita mol·molataha ineba skotong minister janabataha. Batanggimin adita salrangni gisepon tika su·ani namdapanirangko nikna man·aha aro da·o mikkang antirangode aro re·baenggipa jarangode tika su·ani tang·doangna ka·dongsoenga ine Sangma aganaha. And we're hopeful that if we're able to pick up up to about 20,000 to 25,000 vaccinations per day, we should be able to complete the vaccination of all the eligible population by the end of September or early October is what we are expecting. But we need to enhance our vaccinations to 20,000 plus per day. We are thankful to Government of India and to the Honorable Prime Minister for their continuous support in these difficult times. Government of India has been very generous in giving the vaccinations free of cost to all population above the age of 18. At the same time, Government of India has also supplied us, you know, the PSA oxygen plants for different districts. Approximately 14 of them have been sanctioned by Government of India, and at the same time, oxygen cylinders, oxygen concentrators, and different equipments, health equipments and infrastructure have been given by Government of India. Gittamgipa changna Covid-19-ni giprorotaianiko champengsona man·na gita salgro salaramni pilak a·dokrangon bilsi 6 manderangko matchote tikarangko su·galgalchina gita a·songni Prime Minister Narendra Modi salgro salaramni skotong ministerrangko didiataha. Monggolbar salo a·songni Prime Minister Narendra Modi internet gita salgro salaramni skotong ministerrang baksa agangrikengon, salgro salaram a·dokrango Covid man·aniko komiatna gita ta·raken tikarangko su·china aro Covid-19-ko warachakna dongimin dingtang dingtang niamrangko ja·rikchina gitaba didie on·angaha. Salgro salaram a·dokrango aro mongsongbate manderangni bajar anti cha·chakgipa biaprango manderang maskrangko gangija aro saksa sakgipinoni chel·tanggrikgija tom·engani giminba Prime Minister an·tangni jajrengchakaniko parakataha aro India a·songo da·o Covid man·ani komiangahaoba mikrake donganiko komiatkujachina gita salgro salaram a·dokrango songdongenggipa manderangko mol·molataha. Ia internet gita tom·aniko ong·atanio Assam, Nagaland, Tripura, Sikkim, Manipur, Meghalaya, Arunachal Pradesh aro Mizoram a·dokni skotong ministerrang bakko ra·angaha aro tom·anio Union Home Minister Pa Amit Shah baksana Union Health Minister Mansukh Mandaviya-ba dongpae bakko ra·angaha. और इसलिए हमें हर नागरिक को कोरोना बचाव के लिए बने नियमों का पालन करने के लिए निरंतर प्रोत्साहित करते रहना होगा। समाज के भी, सिविल सोसाइटी के लोग हो, धार्मिक समाज के जीवन के आगे मुखिया लोग हो, इन सब से बार बार ये बातें आती रहे, इसके लिए प्रयास करना पड़ेगा। साथियों, ये सही है कि कोरोना की वजह से टूरिज्म, व्यापार, कारोबार, ये बहुत प्रभावित हुआ है। लेकिन आज मैं बहुत जोर देकर कहूंगा कि हिल स्टेशन में, मार्केट्स में बिना मास्क पहने, बिना प्रोटोकॉल का अमल किए बिना भारी भीड़ का उमड़ना, मैं समझता हूं, एक चिंता का विषय है, ये ठीक नहीं है। Prime Hub programo bak man·gipa chonchongipa bading chiwalgiparang aro ianoniko namgniko man·enggiparangko a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangma Mongolbar salo grongangaha. Prime Hub program ian a·dokni chonchongipa bading chiwalaniko dake janggi tangenggiparangko tangdoatna gita skotong ministerni a·bachengatgipa ge·sa program ong·a. Prime Hub-ara a·dokni chonchongipa bading chiwalaniko dakenggipa manderangni jakmani kamrangko baridapatna ba uamangni ma·sie ra·na nangenggiparangko skie ra·na gita uamangna ge·sa pangchakani chol ong·a ine talatan baksana tangka paisako dakchakaniko on·ani, nambate palna sipna man·ani aro technology-ko man·ani gimikkon ia Prime Hub-o man·gopa ineba skotong minister talapataha. Kobor ra·timgiparangna skotong ministerni aganani gitade, gimike 50 Prime Hub-rangko kulie on·na nisanko done, a·dokni district namantion sorkari ia Prime Hub-rangko a·bachengate on·na miksongani donga ine Pa Sangma parakataha. Very happy to see that the entrepreneurs have really benefited, especially keeping in mind the challenges that they had because of COVID. And in spite of these challenges, the program went ahead. In spite of these challenges, the entrepreneurs managed to move the business forward. And I'm very sure that a lot of them have really benefited from these programs. And in the future also, we will see that many more entrepreneurs will benefit from this program. We have always believed that entrepreneurship is a key part of any economic success story for any state or any country. Until unless entrepreneurs don't come up, until unless the private sector is not pushed forward, no matter how much stress the government puts or invests, it will not have the desired economic impact. Therefore, entrepreneurship plays a very crucial role in the overall growth of an economy and overall stability of an economy. Mongolbar salo Umngot Hydro Project-ko jegalenggipa Joint Action Committee Meghalaya a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangmako grongenba ia project-ko ra·galpilchina gita didiangaha. Joint Action Committee-ni President Trevor Suchen-ni parakani gitade, ia jolo songdongenggipa manderang bang·batan ge·a gamani kamrangko pangchake janggi tanggiparangsa ong·ani gimin, ia Umngot chiringko hydro project-ni kamna jakkalgenchimode, ia songni manderangna aro uamangni kamrangna nangchakeaniko ra·baani gita ong·genchim. Ia Umngot chiringara gipin biaprangoni manderangko salbagipa biap damsa gitaba ong·enga, aro ia chiringrango hydro project-ko rikgenchimode, ia chiringni nitoaniko nisiata gitaba ong·gen ine Suchen parakataha. Ia Umngot chiringo hydro project rikaniko songni manderangba jegalani gimin, jagnina skangan ia project-ko jegale internet gita sedoatachim ineba Joint Action Committee-ni President parakataha. Iani bidingo a·dokni skotong minister mamung ku·rachakani kattarangko Joint Action Committee-na on·atjaha, indiba iani bidingo jolni MLA aro a·dokni Home Minister Lahkmen Rymbui baksa agangrikchengna ku·rachakaniko on·atskaha. Everybody is aware that Umngot River is actually the crystal clear water, and it is very famous in the world and has attracted a lot of tourists from outside to come in the state and to visit the Umngot River. So that is one thing that we demanded and demanded to the government that it will totally affect the livelihood of the people, the tourism sector, and also this particular construction will be done in a seismic zone 5, which is highly risk or affected area of the earthquake. Skal pil·a ine chanchichipe me·chikma saksako songni manderangni doke chate roani ge·sa video giproroani ja·man, a·jani police uko seng·gnangkale uamangni jakoniko naljokatna gita man·aha. Je me·chikmako uni segipa aro songni manderang skal man·a ine potahachim, uko kaimang doke chate roani ge·sa video-ko niksona gita man·aha. Ia obostara mija salgnirangna skang Meghalayani Bajengdoba song jolo ong·ahachim. Indake ia ong·a obostako manderangni social media-rango video-ko watrorani ja·man, mija July 12 tarikosa ma·sina gita man·aha. Ja·pangoniko knasoani gitade, ua me·chikara Assam Goalpara district-ni Hatigaon songni ong·a, jean Bajengdoba songni mandeko bia ka·ahachim. Ua video giproroani ja·man Assam Police ia mamlako sandirikotataha aro ian Bajengdoba songo ong·gipa obosta ong·a ine uina man·aha. Indake Meghalaya Police-na iako uiatani ja·man ua me·chikko naljokataha aro jikgipako skal pil·a ine potani gimin segipako rim·aha. Chinga segipako rim·aha aro uni kosako mamlako segataha. Ia ong·a obostako chinga sandirikotatenga ine police official uiataha. Indake manderangko skal man·a ine pote uamangko doke chate siatanirangko ma·sie, Assam a·doko 2018 bilsioni Assam Witch Hunting Prohibition, Prevention and Protection Act-ko ra·gataha. এইটো ইনচিডেণ্টৰ লিংক আমি পাইছোঁ, বাট এই হাজবেণ্ডটো ইয়াত থকা নাই, হাজবেণ্ড ছেটেল হৈছে মেঘালয়ত। আগত মানে এইটো he is resident of Agia PS, but settle হৈছে কাফি বেছি দিন পেহলে এইটো ছেটেল হৈছে তাত। বৰজৰা। বৰজৰা ছেটেল হৈছে। Ia Act-ni ning·o sakoba skal pil·ani potemingna doke sate ba saknaanirangko on·genchim ong·ode, ua mandena rakbea sastiko on·a baksana dairangko gamna nanggen ine ua niamo sea dongachim. আৰু প্ৰমীলা আহি আছিলে, প্ৰমীলা। প্ৰমীলা কি বাল গ'ল? প্ৰমীলা মোৰ মা হয়। মুই, তোলা মা হয়, মুই পিঠে কিছু তোৰ লগত ওলা ভাতাৰ কো মুই খাব চাইছিলং, কিন্তু নাপালং আৰু। হয় নেকি? ঠিকে আছে, তই হাতীগাঁৱৰ ভিতৰত ডাঙৰ ডাইনী তো? হা? হাতীগাঁৱৰ ভিতৰত ডাঙৰ ডাইনী তুই না? Kasim Latiri? Promila ahabade mui khamna ola boharik tas kurbar bang, oi tas korate ola Promila ta salara ki kure phelaina. Bilsi 12 ong·gipa me·chik bi·sa Shruti Minggipa, jean da·o skulrang chipani gimin Shillongni CRPF North Eastern Sector-ni IG ong·enggipa uni ma·gipa Sonal Mishra baksa apsan dongengmitingo, Meghalaya a·dokni buring damsa, jekon Sacred Forest ine ua jolni manderang ripingengachim, ua buring bolgrimko ripinganio uamangni on·gilanirangko nike, adita skie ra·enba ge·sa kan·dikbegipa documentary video-ko tarianichi ma·gipa pagipana rasongko ra·baha. Coimbatore Chinmaya International Residential School-o class 8-o poraienggipa me·chik bi·sa, Meghalayao da·ona kingking ja·rikenggipa jatni bewalko pilak samtangtangko ripingani gimin uni video-o talataha. Indake, ua darangni dakchakaniko man·gija an·tangari tarigipa documentary-ko United Nations University-ni ong·atgipa Sustainable Stories Video Competition-ona watatenba 600 euros-ko man·e gnigipa boksisko cheaha. My name is Shreya Shruti Mishra. I am studying in 8th grade. I'm 12 years old. I study in Chinmaya International Residential School. It's in Coimbatore. And I am very proud that I've been positioned second in the United Nations University Flows competition, which is about sustainable development. And my work is all about how our tribals are helping in healing Earth and how can we draw inspiration. Nagaland Kohima District-ni Lower Egrijolo sima ario chel·chakgipa dolrang aro a·dokni police dol baksa koborko man·e sandianiko dakon Niki Sumi bobil dolni sakbri manderangko rim·aha. Sakbri bobil doloniko AK-47 bolsa, gulirang aro tangka 11,000-koba uamangoniko man·aha ine koborna uiataha. Rim·a man·gipa bobil dol sakbri aro uamangoniko man·gipa bosturangko Kohimani North Police Station-ni jako on·aha ineba parakataha. Himachal Pradesh a·dokni Kangra District-ni ning·o donggipa Bo a·kaweo jolo mikka wae a rudapanichi me·chikma saksa siaha aro gipin saksku manderangko man·kujaenga ine official-oni uiataha. A·dokni skotong minister Pa Jairam Thakur a·sel ong·gipa adamona re·ange nie a·sel ong·anio nosto ong·atako man·gipa nokrangna sorkari gita nokko on·na ku·rachakaha. Ua Union Minister Pa Amit Shah-ko NDRF dolko Bo a·kaweona watate dakchakaniko on·enganinaba mitelangaha. Delhi a·dokni Lalu Saraini ning·o donggipa Catholic mondolini Little Flower gilja nokko Delhi Development Authority niamko ja·rikja ine potrae pe·galaha. Chinga ia gilja nokko bilsi 13 batplen olakkichakengahachim, indiba da·alo Delhi Development Authority-sa iako niam gita ja·rikgija rika ine pe·galaha ine Father Ginto K Tom duk ong·ani kattarangko parakataha. Mamingkoba uisoatani gri, uamang tanggitiksa re·bae giljao kam ka·enggiparangko a·rikgale gilja nokko pe·aha. Kaketko aganode, bebe gita niamo meligijani dongode, jekoba agangrike dakna man·genchim. Delhi Development Authority uamangni chanchiakosan dakaiaha, indiba torom nokko pe·aniara namjabeaha ine Father Ginto suk ong·gijako parakataha. Iarangsan da·alni koborang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborangko niksona aro knasona sikode, www.hapnetwork.in website-ona re·ange kule nina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hap News app-rangko download ka·e gitalgipa koborangko knasona aro nisona man·genok. Uni gimin na·simang ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Name dongbo, simsake dongbo, aro sorkarini on·gipa niamrangko ja·riktokbo. Sakantikon mitela.